Naija people, I don bring una ogbonge Bishop News tori. My name na Nehi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. One Kano State businessman wey im name be Bashir Abubakar for inside Kwari Market, dem don arrest am after when im post this picture of this T-shirt wey dem write on top, "End bad government in Nigeria 2024, Arewa Mu Farka." Say because of the nationwide protest wey Nigerians dey come out say dem wan do against hardship and also bad economy. And na on Saturday, wey be July 20th, 2024, na Calabar police arrest am. The Abia State governor, wey be Dr. Alex Otti, don come yarn say the new Abia Smart City project follow for wetin dey for im vision and im mind, and im administration go partner with any serious investor to achieve the project. Im yarn this talk o during im business meeting with some delegation from the African Rebirth Vision. The Arewa Youth Ambassador and also the Northern Group don come beat their hand for chest as dem come talk o, say their planned protest, say e must happen on August 1st o. Say this one to show their anger because of President Bola Ahmed Tinubu anti-people policies dem and also the economy hardship wey dey happen. As the Arewa youth dem don come out to come talk say the rumor wey say people dey carry talk o, say dem no go do the protest again, say that one na pure lie. The tok-tok person of Lagos State Calabar Police Command, wey be SP Benjamin Hundeyin, don come dey talk o, say to cover plate number for inside car, say e dey against the provision of the National Road Traffic Regulation. As im come talk, say e dey punishable and e fit lead person to prison or the person go pay fine. The richest African black man, wey be Aliko Dangote, don come out to come yarn say the way wey people dey come out dey talk say na im be the only person wey go dey supply oil for inside Nigeria, wey oyibo dey call monopoly. As im come dey talk say that one no be im plan. Say anybody wey be say dem wan go dey supply oil, say that one no concern am. Come continue come dey yarn o, say im company pay $100 million to Lagos State government to use am take buy the land wey be say dem build that refinery. Im yarn this talk o on Sunday, July 21st, 2024. So, and this is really very disheartening when people keep talking about all this monopoly, monopoly. Monopoly, you know, it is only when you stop people, you block them through legal means or whatever. No, it's a, you know, level playing field. Yes, Lagos State, maybe they gave us a good deal, but we paid $100 million for the land. It wasn't a free land. One member of House of Representatives for inside Plateau State, wey im name be Yusufu Gadi, don come dash im daughter SUV, brand new car, after wey the girl graduate from secondary school, wey be the Elite British International School wey dey for Abuja. Ogbonge accident don come happen on top Third Mainland Bridge on Sunday morning, July 21st, 2024, as one car come catch fire. But later, the Lagos State Fire Service come rush down to help to quench the fire. But before they reach there, the car don burn well well. The Osun State governor, wey be Ademola Adeleke, don come call say make dem share power, wey oyibo dey call devolution of power, for inside the state, rather than keeping power for inside one person hand, and responsibility go come too much for the center. And im yarn this talk o, say na only the way wey be say dem go use take fight against cost of price of goods, and also wey be say e dey affect the economy. The youth for inside Damaturu don come provoke go dey scatter the billboard wey picture of President Bola Ahmed Tinubu and Vice President wey be Kashim Shettima, after wey the Vice President wey be Kashim Shettima go represent President Bola Ahmed Tinubu for on top the launching of agricultural empowerment scheme on Saturday, July 20th, 2024, wey dem do for inside Yobe State. You no fit eat any food wey you like because of ulcer, abi you don take different drugs because of infection, low sperm count, low ejaculation, and e no gree go. Or your face is rough like Nigerian road because of pimples, craw craw, irregular menstruation because of hormonal imbalance, or you don tire to dey do operation on top fibroid. Oya, make you no worry yourself o, say because Nana Aba don come tanda for ground to help una cure those disease, sickness, and make your body dey kakaraka with natural ingredients and e no get side effect. Oya, make you sharply ring them on top 090 314 540 61 or follow them on top Instagram on nana_aba. The United States of America president wey be Joe Biden don come talk o, say he don comot hand to run or contest for the US election wey go happen for inside 2024, as he come nominate im vice president wey be Kamala Harris as to run as US president, as he come call on the old Democrats wey be their own party, say make dem join hand together so dem go fit win Donald Trump for the next election wey go happen. The Super Falcons of Nigeria dem don come fear for their life o, after plenty of them go enter inside one lift as the lift come stop to dey work o, wey make dem come stuck for inside, and this gbege happen for inside one hotel wey dey for Paris for France, and na because say dem too plenty for inside the lift na im make the lift come hang. God abeg o. Hey! Chi m o. Na me do it we dey o. Hey, if I survive this one, eh, see that step. No useless one. Okay. Okay. Why are you pushing me? Problem be this one. You no go thank me. You no go say thank you. One man wey be say im name be Michael Wiseman from Florida inside United States of America. Calabar police don come arrest am say because im go write on top Facebook dey threaten say im go kpai the former US president wey be Donald Trump and also im running mate wey be JD Vance. Na Bishop News O'Clock. My name na Nehi. Make una enjoy una day.